Numerito 212 va a cruzar y el azul número 143, dale que ingresa, vamos. Con toda la gana, mirá todo, ritmo bien este acá. Acá velocidad trae. ¿Qué número tenés? ¿Lo trae en la mano o no? 244 ingresa acá, vamos. Y ahí viene el número 2. A ver el aplauso para recibirlo, dale, con ganas. Vamos que son los últimos metros, vamos, número 2. 131 ingresaste, dale, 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 dale. Fuerte el aplauso para él. Le vienen acercando dos competidores más. 164 y 163. Vienen casi de la mano, los dos van a cruzar a la misma vez. Muy bien. $155 ingresando. Fuerte el aplauso para él. 137 también va a ser el cruce de la meta. Ah, los 137. $233. 193. Creo que también viene ahí pasando. Los numeritos bien visibles. A ver los numeritos bien visibles, 222 y la competidora de al lado, por favor el número lo vemos. Ah, ya llegó, 222. Fuerte el aplauso para ella. 247, 246 ingresan de la mano. Vamos, 245, dale. Dale, dale, dale. Dale, que queda poquito, dale. Dale, bajo. Ahí viene la otra competidora, no tenemos el número, a ver qué número es. 185, dale que queda poquito que te están alentando. No nos ponemos adelante ahí por la cámara. 187, dale que vas ingresando, vamos. Qué lindo que la estamos pasando acá en los Jardales. En la maratón. Vamos devolviendo los números, por favor. No se olvide ninguno de devolver los números. Devolviendo los números, hay una caja allí. Se la dan a alguno de los chicos, vayan devolviendo los números. Por favor, se los pedimos a devolver los números. Acá la gente de la cooperadora de la escuela 6 está vendiendo ensalada de frutas y gelatina. Igual cuando llegan se les da agua y una banana. Vayan devolviendo los números, por favor. A devolver los numeritos. A devolver los numeritos. La próxima la vamos a hacer más temprano, están pidiendo los corredores, Estuvo muy bueno, ¿no? 191, dale, que vas ingresando, vamos, 191. Y atrás viene el número visible, a ver, 183. 167 y la competidora de al lado no sabemos qué número tiene. 166 de la mano ingresaron. El 236 también ingresa con nosotros. Fuerte el aplauso para él. Cuando ingresa el último de los competidores vamos a hacer la entrega del premio. A no irse, a quedarse.
Y viene el 156. Y viene el 151. Que le han puesto su ritmo, que le han puesto sus ganas a lo que es esta maratón. Y allá viene el 241, puro saludo, escuchando su música preferida, con sus zapatillas coloradas, ingresando primero el 150, 241 y el 146. Bien, Iván. Muy bien, Iván. A ver, los números de esta competidora no los tenemos ninguno visible. No tiene número. 214 vas ingresando. Dale, dale, dale. Con ganas, vamos. Último metro, muy bien. Felicitaciones. ...142 viene ingresando. Busca los saludos por ahí. Vamos, 142. Fuerte el aplauso para ella, para recibirla. Vayan dejando los numeritos también, A dejar los numeritos, gracias. Mauro Baterías. Gracias Cooperativa Copecel por acompañarnos en la maratón. Y después hay una infinidad de empresas, instituciones y comerciantes que nos acompañan durante todo el día en esta fogata Los Cardales. En su 31ª edición, 220 viene ingresando, pero en primer lugar va a pasar el 202, fuerte el aplauso. Numerito verde, el numerito de la competidora verde, ¿tiene número? Entra el 249 ahora. A ver, la chica de negro tiene número. 203 hace su ingreso, el 157 también. Felicitaciones. A dejar los numeritos, acuérdense de eso. Vamos, 221. Últimos metros, dale. Centímetros ya se van, dale. Felicitaciones. Ahí viene ingresando el número 240. Fuerte el aplauso para él, vamos. Con ganas los últimos metros. Felicitaciones. Casi vamos 58 minutos, 59 minutos de competencia. A recibirlos con ganas. 190 ingresando. Fuerte el aplauso para ella. ¡Dale! ...207 ingresando también con nosotros... ...con su botecita hidratado... ...ingresando 207... ...162 también hace su ingreso a la meta... ...fuerte el aplauso para él... Ahí vienen dos competidores más, 200 y 238. Abre el aplauso, ingreso primero 238.
Seguido por el 200, fuerte el aplauso. Allá vienen otras corredoras más, deben ser de Cardales por el color. A ver las chicas de Cardales cómo las reciben, vamos, dándole aliento. Por favor, vayan trayendo todos los números. Al que lo traiga el número, se le cobra después el número, por favor, necesitamos que traigan todos los números. Ingresan ahí 206 y 196. Fuertísimo el aplauso para ella. Otra de las competidoras de Cardales, el numerito delante, así que podemos ver, dale. El 195, ese es su ingreso, dale, vamos. El aplauso para recibirla. Otra de las runners de Cardales que ya se presenta también. 198. ¡Ale, Ale! Vamos, Ale. ¡Vamos bien! Vamos, Ale. 140 también es su ingreso. Qué lindo, qué competencia que tuvimos. Ese Gutiérrez, Una hora, 2 minutos, 4 segundos de competencia. Luego de que llegue el último de los competidores, hacemos la entrega de premio. Vamos, chicas, que falta poquito, vamos, con todas las ganas, dale. Dale que llega. El numerito delante visible. Ah, ya llegó, me se confundí. 148, dale, 148. Y el 132, dale. Y ahí viene otra de las raras de Cardales acercándose. 194. Vamos que vamos con ganas, dale. Dos chicas más se vienen acercando así. 243 y 242. ¿Qué van a ingresar de la mano, no? A ver quién se lleva el primer lugar entre las dos, dale. Fuerte el aplauso para ellas. Acuérdense los números, chicas, Todos los corredores y corredoras dejan los números. Qué lindo que la estamos pasando. Uy, lo estamos volviendo loco acá en la computadora. Ah. Acá para ahí volver. El número, pará. Corredor, vení. Entró al revés, dice. Ahí está. Ya te tomamos, corredor. 205. Ya nos faltan pocos corredores. Una vez que llegue el último, hacemos la entrega de premios. Mauro Batería, muchísimas gracias por acompañarnos. Cooperativa COPC, también muchísimas gracias por acompañarnos. La Comisión de la Fogata de los Cardales les agradece a todos los comerciantes, empresas e instituciones que se hacen partícipes de esta nueva edición de la Fogata. El payaso Agapito Catalán. Che, a la gente de Exaltación Geneise que está vendiendo una rifa, 1000 pesitos número por una camiseta autografiada que se va a estar sorteando a la tarde. Se pueden acercar así si quieren comprar enfrente de Bar Villorio.
Varios heladería Bisoño. Una camiseta de Boca, venden indumentaria, merchandising, así de Boca. Se pueden ir a sacar fotos, ahí están las copas. Y agradecemos al Parque Industrial Ruta 6, a la Unión Industrial de Exaltación, Las Moras, Salón de Eventos, Avanza, Corralón Forestal, Corralón Manga, Apartment Politan, Travi y todos los comerciantes que luego se ven a ver ahí en la pantalla también, que auspician, que nos acompañan en esta nueva edición de la Fogata de los Cardales. En un ratito hacemos la entrega de premios, así a los pies de Zeus. Entrega de premios en un ratito cuando llegue el último de los competidores. Recordamos que en la escuela número 6 está la cooperadora, está acá trabajando, estuvieron en la organización porque están recaudando fondos para su campamento en Mendoza. Acá tienen ensalada de frutas, gelatina, mate. No, ¿qué tienen? ¿Están tomando mate? Muy bien. Tienen todo para colaborar, ¿eh? Felicitaciones. Agradecemos también a la cooperadora del CAP del Hospital Modular, los Cardales que están trabajando muchísimo, gracias a artesanos, Contract, Sabores del Mundo, y llega el número 189. Muy fuerte el aplauso para él. El aplauso para la Pink Panther. Viste que me enteré el nombre de ustedes al final. Y esa que no le alentaba mucho a las chicas cuando llegaban, ¿eh? Lloren, chicos, lloren, que llegó a Pinto Catalán, payaso, que viene acá a hacerle los vistos a los chicos. Claro, lloren, chicos, lloren. No, lloren para que te compren ahí, que se acerquen, que vean lo que tenés, Agapito. Con los globos hace magia. Muy bien, felicitaciones al competidor acá que está llegando de Trégano. Atención, hay 3 vehículos allá en la plataforma de la estación, una camioneta y 2 vehículos más. Allá donde está el señor señalizando, levantando los brazos ahí al lado de los baños. Necesitamos que retiren esos vehículos, por favor, que viene el tren. Hay que retirar esos vehículos que están ahí, sí, los que están parados ahí al lado del vehículo, esa camioneta y esos autos que están al lado, hay que retirarlos, que viene el tren. Por favor, retirarlos de ahí, que viene el tren. Están en plataforma. Tienen que retirar esos vehículos. Vamos rapidito, que se viene acercando el tren. Esa camioneta que están ahí, hay 2 o 3 vehículos más. Hay que retirarlos de ahí, por favor, que están en plataforma. Están molestando ahí las operaciones diarias de lo que es trenes. Vamos a retirarlo, muchachos, dale. A retirar la camioneta y los vehículos que están ahí estacionados al lado de la plataforma. Están en plataforma y la plataforma del tren no se puede utilizar por cuestiones de seguridad. Ahí donde está señalizando, ya cerca de lo que es los baños. Cerca de la estación, ahí esos vehículos de ese costado tienen que retirarlos, por favor, están en plataforma que se viene acercando el tren. Por cuestiones de seguridad no pueden estacionar ahí. Allá enfrente, en la plataforma, donde está antiguamente el baño, ahí está mi amigo señalizando. Ahí está corriendo ya la camioneta, nos va a quedar solamente un auto para retirarlo de ahí de plataforma. No estacionar ahí, por favor, porque es la plataforma del tren y lo necesitan libre por cuestiones de seguridad. ¿Qué quedó? Un Peugeot, ¿no? Un Peugeot negro. Me parece que es un Peugeot negro. A retirarlo, por favor, de ahí, que está en plataforma. La camioneta gris que está ahí al costado, también hay que retirarla. Digo para que se vayan acercando. Los que están ahí, esos vehículos, retirarlos que están en plataforma del tren, por favor.
Por cuestiones de seguridad, un ratito más va a estar llegando el tren. Por favor, están llegando competidores, dejamos la pista libre de la llegada. Respetamos al resto de los competidores que están llegando, por favor. 225 está llegando, a ver el numerito verde, número 138, 225 y 138. Nos queda un solo vehículo ahí, ¿no? Peugeot, creo que es un Peugeot negro. Que lo vayan a retirar, por favor. El Peugeot que viene el tren. Está en plataforma el vehículo, necesitamos que lo corran. Volvemos a pedir, por favor, el propietario de un Peugeot que está estacionado ahí en cercanía de la estación. Un Peugeot color negro, color oscuro, no sé si será azul oscuro, negro. Acercarse a retirar lo que está en plataforma de la estación. Por cuestiones de seguridad lo tiene que retirar. Vamos, rapidito, que se viene acercando el tren. El propietario de un vehículo color negro que está estacionado así en cercanía de la estación. Es un Clio, no es un Peugeot, es un Clio. Es un Clio. El Clio, un Clio negro. Pensé que era un Peugeot viejito. El propietario, por favor, de ese Clio negro, retirado del lugar donde está estacionado. Es plataforma del tren, por seguridad lo tiene que retirar. Y ahí se viene acercando, mira, viene con su pichicho. El número 227. Muy bien, felicitaciones. Qué linda dupla. Atención, el propietario de un Clio negro estacionado así cerca de los baños del tren, retirarlo, por favor. Está en plataforma del tren, por cuestiones de seguridad lo tiene que retirar. Hay algo que justo es el último competidor. Dale. ¿No aparece, amigo? No aparece. 1 hora 14 minutos de competencia. Muy bien. Propietario de un Clio negro estacionado allí al costado de la estación, cerca de los baños. Necesitamos que lo retire por cuestiones de seguridad. Está en la plataforma del tren y el tren está por llegar. Nos quedan 4 o 5 competidores todavía, así que esperamos con muchas ganas. Luego de ello, hacemos la entrega de premios. Le vamos a mandar un saludo grande al abuelo ahí que está filmando, que se ha venido con su camisa, que está filmando todas las alternativas de la competencia. Ahí vienen las chicas, ¿son competidoras? Muy bien, vamos a recibirla con muchas ganas. Dale que falta pocos metros, vamos. Con muchas ganas la vamos a recibir. Recordamos
propietario de un Clio negro estacionado al costado de la estación de trenes, así cerca de los baños. Retirarlo del lugar, por favor, que viene el tren. El vehículo está estacionado en la plataforma del tren. No veo la cara. Pues pasame la patente, che. Tardamos como media hora en descifrar quién era el pensó, que era un Clio. Ahí vienen otros competidores más, vamos, dale. Numerito adelante. Ahí viene acompañada para terminar el recorrido el número 199. Fuerte el aplauso para recibirla, son las últimas, ¿no? 199 ingresa, el muchacho se corrió. 197 también ingresa, vamos. El número 40 y al lado, no, ya está, ya ingresó. Le hizo apoyo logístico para que llegara, muy bien. Felicitaciones. Número 40. Unos genios, hemos pasado muy pero muy bien. Reiteramos, por favor, es de suma importancia, presten atención. En la estación, ahí al costado de los baños, hay un vehículo, es un Clio de color negro o color oscuro que está estacionado en la plataforma. Necesitamos retirarlo de ahí. Por favor, necesitamos retirarlo de ahí porque está llegando el tren. Y acá está llegando el número 139. El aplauso para recibirlo. Mira, mi amigo de los trenes se vino a acercar por acá. El que tenía el número 151, por favor, le pedimos que se acerque acá a control. El competidor que tenía el número 151, que se acerque acá a control, por favor. Y acá tenemos el número de patente. Hola. Número de patente. B corta, EZ 672, Clio negro, por favor. A, C corta, EX 672,